abantu esabasesha imali, hayi abantu abazawubheka esihokweni ngomso bekusunezo na. Hayi bazalwane uyabo ukuthanda. Funeka ube nesibindi ke xa ungumlobi. Ube nesibindi. Amen. Anesibindi. Yabona nxa uloba. Intombazane sayizakhonza nayo. Intombazane sayizakhonza napha yayiseka kakhulu. Abantu abasile bafumana icawe ungayithathi kancinci. Isile lo ntombazana leyo. Ithanda. Abanaze ngiyithutha nendawo ehlala kuyo ndawo ihlalisa. Samana naye icula. Ayibiqala ingoma abayithula ibicawa. Ithule ngamanye amaxesha. Amen. Hallelujah. Dinenze nibe ngabalobi babantu. Andithi mosiyayiva sishumayela kanjani. Yafika apha yimini ifake izipho ezinde ezikho. Kangathi zezedlanga okanye into lena. Nithi sithi ledlanga thina apha ukuthi sibheke into ledlanga. Antaka ikhalanga. Yes. Azinde zingaka zibhobile phambili. We worship you, my Lord. You are worthy. We worship you. Khona inhlanzi ezawubaleka ngelo xesha. Ngoba lo ulobayo. Amen. Yandinenze ndibe ngabalobi. Xa umlobi wabantu uyancama. Ayithatha ke lo ntombazana yohlala. There was a day. Amen. There was a day yaphakama ezapha ngaphambili ithi zonke. Ayisekhona utata unyaka. Ngaphakama apha. Ayizawugqiniza ugesi. Ngibona umuntu usitha sathi bazalwane xa ulobayo udibana neengxaki zabantu. Yaphakama yazi izapha ngaphambili. The fact that ukwazi ukuface amadoda uzwagcwalisele ecaweni yazi babe is a spirit eseqile kuyo. Yazomapha ngaphambili. Utata unyaka noma i-MC. Into ezakwenzeka apha sawufela kule cawa. Thina safika si-powerful apha. Now sesiyabonakala uba into zethu, igift zethu zawuphelela kule nto. Safika si-powerful apha thina. Ipicture yakhe mhla wayifika. Amen. Manje ndingisa utata unyaka mpa. Utata uyaxoka. Utata unyaka uthele ndingisa kum uhamba nawo. Sawufela kule nto. Sawufela kule nto. Thina safika sisuka kwinkonzo ezibalulekile. Wageza. Umama ngaphambili. Yabona nxa umlobi udibana nabantu abasile. Umuntu avuke phaya embulwe. Kanti lo mntwana uyahlalisana kwebheke. Ekwenkwe avuke embulweni azogezela thina apha ecaweni. Uvuke embulweni. Uzofayisa thina. Umlobi uhlangabezana nento esinzima mani. Kodwa ufike benonyamezela. Ane picture yakhe lo mntana ndize ndinayo nevideo yakhe ndithi Nkosiyami. Wayefika apha. Wayebonakala nje kodwa kwabanosana. Endusana silibona. Kodwa ngoku uthi uzozofela lapho. Vutu wahlaselwa ngendaba yakhe because yabona nje bazilabazalwane iplatform esihlala kuzo zibanzima kuzo funeka lokho njengoba ndikukhonzisa ufuna ukuxela mina makathi wenza ngixela into ninzi umuntu odownloadwayo apha nofotwayo athunyelelwe wena kumzalwane wami anithi bantu imake iphindi abazalwane okanye ngayiphendula uyaziwa lo ukhonza ngayo nokukhonzisa omnye for them azalwane usizo. Amen. Alibonga kama libosi.
weza kumukela umama walapha ingazi inamba yakhe wayefuna wathi thetha ngerhamike lakho lirenti neboyfriend yakho abarentanga choku yena neboyfriend yakhe abarentanga xa utheni ngokubama bathi hayi kaloku ubani uhlala neboyfriend yakhe phansi nawo ngoku abayikhuphanga imali ndithe mandize kuwe wena njengomfundisi wakhe lo ebezondifisa becawe yabazalwane kunzima ukushumayela ayithathi kancinci ndaba ukushumayela imhlungu ehlangabezana nazo mani that is why zithi siyenze izwi lenkosi ndinenze uyenziwa uzukwazi ukufeyisana nezinto ndinenze nibe ngabalobi babantu amen abantu abangeke nxa bekuthumeleni bakuthumele neproof bathi nansi athi proof oba saphendula ngela xesha sithulela nje sizithuka obusaphendula yonke into le kanti nenze leyo kufuneka ube nonyamezelo ke ne kufuneka ube nesibindi kufuneka ube nesikili kufuneka ube nomundi okwesine okanye okugqibela ube yi-teamwork ube kwazi ukusebenza teamwork ukwazi ukusebenzisana nizawuloba into ecacileyo ngexesha amina amaqhinga eluqonde nje uba ndifuna ulobi wabantu alibokugama lenkosi ndizawunenza ke nibe ngabantu funda ke mama ufesi number 10 ngogqibela funda le ndawo isezantsi ndifuna le ndawo yabalobi wabantu sithandazele isigodo uYesu ke wathi kuSimoni ungoyiki verse 10 babemangalisiwe noYakobi noYohane onyana bakaZebedi ababe ngabalingane bakaSimoni uYesu ke wathi kuSimoni ungoyiki ukususela namhlanje uya kuba ngumlobi wabantu ndiya ukususela namhlanje uzaba yintoni umlobi wabantu amen izaba yintoni ngazala umlobi wabantu uThixo ufuna abantu abazabasebenzisa ufuna abantu abazabawili ndim lo Nkosi ndisebenzise haleluya kususela ngoku umlobi ke ngoku uba nenhlonipho ehlonipha amen awube nenhlonipho nje ukwazi ukuzwela ukwazi ukuthetha nawe ngoba ndingumlobi abazalwane bona besenza nje akuphuma apha ecaweni ngoba bayalibala babona bayintona bangabalobi babantu kunabantu abazibatsho bathi ubani ithi ubani usindisiwe nami ngemva ubani nithi usindisiwe nami ngeke ngoba lo unento abazaziyo nabazibona ezenziwa kodwa xa uhamba une-understanding kuba mna ndingumlobi wabantu awenzi nje isalvation bazalwane ifuna abantu willing ndim noNkosi amen malibonke igama lenkosi wenziwa abalobi babantu eyona nto esibhiziyo apha xa kufika abantu abalento bebeyibonile kutata uMzayiya bayibone nakuwe asonto yintwalo le apho uyawaziwa ukuthi hayi ngathatha unika ngathatha umonakalo kodwa lo Yesu mamkeleyo kuleyo Yesu ndimamkeleyo makavele ke nakuwe vele ukwazi ukuma nje uthi mina njengoba ndamkela uYesu wanditshintsha ndandinxila wayitshintsha impilo yami njengoba ndamkela uYesu wandinceda ndandikhohlakele njengoba ndamkela uYesu wandinceda hayi bazalwane kuzokuthiwa akosinzwa kodwa ngasakhohlakele ngayo ungumlobi wabantu man uyavuma amen ya sisemzameni bazalwane bazohluleke konke mani masande vele uhluleke khona zo wena uhluleke nje thu
Makubonakala mina kuyazama. Umuntu ozama uyazama ke bazalwane. Uma uyazama ehluleka yini. Kodwa uyazama. Baluhluleke nje tu. Bawenza. Nibe ngabalobi babantu. Bayibonga igama lenkosi. Hayi ndishumayela yabona njengoba nje abantu basi bayenda shumayela benkosi ngenye imini xa ndiphuma ngomnyango ndifika apha endlini ndafumana iphone call. Yabo shumayela wazalana iphele lapho. Ndafumana iphone call ndifonelwa ngenye indoda ithi lanto uyithetha apha ecaweni. Ithi uthenge indoda enkulu wathi ungaphindi uthethe ngayo. Ndithi eyiphi ke ngoku leyo ba umuntu uthe wena zange wawa. Ndithi mna ndave ndasindiswa nje ndakholwa andikhumbuli ndisiwa ngihlizo ndave ndakholwa nje. Uthi yeke ke umuntu abantu abawileyo because awuyazi. So ndikhethelwa inhlazono uma mandithethe into ndingathethi ngathuni. So suthetha abantu abawileyo because zange wawa wena. Andizazi phone call ezisilandelayo kuba wethu wami. Maphinde uthethe ngento abawileyo awazinto ngozange wawa wena. Face umuntu afambe yaphenduka uthi ndiyabonga sibakade. Maphinde uthethe ngokuwa. Kanti basithi abantu abathethe ungaproud ngokuwa man. Proud ngoba wena uyinhlazo. Be proud ngalonto leyo. Dawunenza nibe ngabalobi babantu. Amen. Hallelujah. Ya baxaka abantu. Baxa uMoses bomzeyo. Wathi uMoses esentabeni eyonquze eyothandaza ngabo. Wafuna uThixo wathi Moses. Phinde emhlabeni yeka le agenda sibhizi ngayo apha. Phindela kubo abantu bakho baphatyazile. Asiyeke Moses lesiyenza apha. Hamba uye kubo sebephatyazile Moses. Ayifika uMoses nabo bayekile ukukhoza uThixo sebekhonza ithole. Abantu bakho baphatyazile. NoMoses ubajova ukuthi ngabakho Thixo. NoThixo ubajova lo Moses uthi abantu akho umuntu wafunayo. Ngoba inhlobo. Hallelujah. Wakhala uMoses bemxakile abantu wathi wathi uThixo Moses yangasethethe nokuhlangana. Zakuphathela amadoda apho. Ngizoqula lo moya lapha kuwe. Ngiqulele lamadoda. Nizokwazi ukuphathisana ngokusebenza ubeke kuwe. Hallelujah. Bizonenza. Nibe ngabalobi babantu. Sifuna abantu bazalwane. Abazawuyazi into abayizele endlini kaThixo. Kufuneka abantu. Athi ndenze namusibakathe. Ndibe ngumlobi wabantu. Yenze Thixo. Yenze Thixo. Ndibe ngumlobi wabantu. Uthando lwami. Hallelujah. Diekile, taekega, isothandwe, oyondele, uthandwa, uyathekama, uthikoba matha, uthikoba ya. Ndizawunenza nibe ngabalobi babantu. Loba namhlanje sibona ungasibona uyileli ikuthululo lulo kodwa ndizonenza nibe ngabalobi babantu. Masifundele ivesi yonke abazalwane Matthew 9:26 isithandazo esikhodu.
Matthew chapter number 9 sifundo 26 sikodu. Verse 26. Yaduma lonto kuwo wonke lo mmandla. Yes. Lapha verse 27 nesihloko. Ukuphiliswa kwemfama ezimbini. 37. Matthew 9 verse 37. Ke wathi kubafundi bakhe, umsebenzi wokuvuna mkhulu, kodwa bambalwa abavuni. Diabo ngamoyo ngcwele Ikuzwileke ohamba nami mangaliswa nguwe mangaliswa nguwe kulendlela Yesu mphethe kahle sithando sami Diabo ngamoyo ngcwele Ikuzwileke ohamba nami mangaliswa nguwe mangaliswa nguwe kulendlela Phethe kahle umphethe kahle sithando sami Phethe kahle Phethe kahle moyo ngcwele Phethe kahle Phethe Hallelujah. Phethe kahle umoya ngcwele. Yabona mase uphethwe kahle umoya ngcwele uvela ukutata nakusana. Uba inene uphethwe kahle. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Angeke bantwana bami nithi niphethwe kahle. Umoya ngcwele nilale emakhwenkweni. Lo umoya ngcwele awayi indlalo leyo ngokaSathana lo. Xa uphethwe kakuhle sinu sapho. Kudlala intombazaneni mfana wami. Hallelujah. Hallelujah. Umoya ngcwele nxa uphethe kahle uhlabelela nyana. uYesu ke ngokulithi izwi lenkosi wabona abantu abaninzi ehamba nabafundi bakhe. Wabezibona insuku zakhe emfokashozi ziyaphela emhlabeni. Wathetha nabafundi wathi isivuno sininzi abasebenzi bambalo. Thandazani ke ni. Verse 37. Ke wathi kubafundi bakhe, umsebenzi wokuvuna mkhulu, kodwa bambalwa abavuni. Umsebenzi wokuvuna unjani abazalwane? Kodwa abavuni batheni? Lapha ke ngokufuna ukuvuna. Yini wena uzasibona njengomuntu nje? Kwindawo nendawo obekwe kuyo nguThixo. Wakuvele ubukhona kule ndawo njengomntwana kaThixo. Ingaphele lapha lento. Isifundo sininzi. Kodwa abasebenzi bambalo. Khona umsebenzi ofuneka wenziwe wona. But abantu abazawenza lo msebenzi abekho. Khona amadoda mawusigadla apha. Ozakwazi ukwenza umsebenzi kaThixo.